Оппут үлэтэ түмүктэнэрэ чугаһаан иһэр. Уһун ардахтар кэнниттэн аҕыйах сылаас күннэр турбуттарыгар отчуттар күүстээх үлэҕэ сылдьаллар. Бириэмэни аахсыбакка хара сарсыардаттан киэһэ хойукка дылы кыстыыр отторун булуна сатыыллар. Үнүрүүн улуус сүбэтин сүбэтинэн ыксаллаах быһыы-майгы бэриллибитэ нэһилиэктэринэн диэн. Онон бу билигин биһиэхэ комикорум уонна эбиэс кэлиитигэр дьэ туруорсабыт. Холобура, иммиир куһаҕан качество окко ол комикорум эрэ абырыыр. Уһун ардахтар түмүгэр сирдэрин ууга былдьатан, сииктээхтии кээһэн үгүс отчуттар отторо харааран, буруолаан, сытыйан хаалар. Маннык от аны кыһын сүөһү да, сылгы да туругар биллэрдик охсор. Дьэ үһүс да суорка хайда эппиэттии кыаҕа бу ханта бу күппүөҕүнэн маны урулуонна таҥастахпына билигин урулуонна ытыйбытын кэннэ бу уутун хаарыныган тааһаабытын кэннэ онно кураанах от буруолаалар эгэ бу күп-күөх от хайдах туох хаачыстыбалаах буолуой онон дьэ бу кыһалҕаттан инчэҕэй да буолларбыт симиир эриттэрэ сылдьабыт. От үүммүт да буоллаҕына ардахтар үгүс ыарахаттары үөскэтэллэр. Билиҥҥи түбэлтэҕэ отторун дьиэлээн, туустаан хомуйа сатыыллар. Ол да буоллар, сорох хаһаайыстыбалар үлэлээн бүтэн отторун күрүөлүү сылдьаллар. Бу арыы ото уопсайынан үс-түөрт хоннорон баран биирдэ били мунньуутун биэрэр. Онон ол туох да туга суох кистэл буолбата. Үс-түөрт хонноҕуна биирдэ хонугун ситэр. Арыы ото билигин хибилиҥҥи туругунан бу атырдьах ыйыгар. Оттон балаҕан ыйыттан чэ иккилиигин да хонноруохха сөп. Бу нэдиэлэ оттон мунньан кээһэн хордоно сатыахпыт аа. Туох баарынан, чэ кыалларынан. Күнү-дьылы билгэлээн көрөөччүлэр биллэрилэринэн таххар нэдиэлэҕэ эмиэ ардахтар. Ол иһин отчуттар күнү-дьылы баттаһа баҕарбатахтарын да иһин от хаачыстыба түспүтүн да иһин отторун күөхтүү урулуналларыгар тиийэллэр. Евгения Барахов, Александр Адамов, Саха телевидениета.